journaliste nitwa Singizwa Benigne. Nyine muzi ibibazo twagize ejo, umuntu yarafashwe n'umugore utebuka n'umugore wiwe n'umwana. Umugore witwa Penina barabafata abasirikare babagiriza ngo bakora imbunda n'amasasu, ariko nyine ni ibintu byabo byo kuduharabika nyine ngo batwigwaneho. Hanyuma tumaze kubimenya nk'abagore twafashe ya mbere nanone mu kubakurikira, turagenda tuja ku kibuga c'indege dushaka kureba ko bashaka kumwuriza indege kubw'amahirwe ntiyaza. Tuvuyeyo twaje kuri komine nanone tuganira n'abashefu bari bahari, turabatuma ngo bagende batubwire general afungura abo bantu ko nta umugore ushobora gufunga muri kontineri. Hanyuma rero ntibyashobotse, ntibigeze babonana, basubirayo ituru ya kabiri ntago babonanye. Twebwe nk'abagore dufata decision yo kuvuga ngo tugende nanone tubone general, tutamubona tuhicare kugeza tumubonye. Tumaze kwashika abasirikare badufashe nabi, baradutuka, baratwangaza, nanone turahagarara turashishika nta kintu twabashubije kiremereye. Hanyuma rero nyuma haza kuza iyindi equipe y'abasirikare barimwo staff yo kwa general, noneho tuganira nabo turababwira ngo ntacu tuganira, dushaka kubona na general kandi dushaka ko mufungura Penina n'umugabo wiwe n'umwana, kuko twigwaneho twese turi batwigwaneho, nta twigwaneho uwo mu Minembwe muri groupe armée. Twese turamubwira ati n'abana twabyaye n'abo dufite mu mada n'abana bonka twese turi batwigwaneho. Niyo mpamvu twababwiye ati n'imbunda nimba muzigurisha nimwe muzigurisha ko tutarabona mwuriza abasirikare bazigurishije, ati n'ubu turi muri bezwe, nimba mufite n'amasasu n'imbunda muyazane hano turayagura. Ko bari ko batubaza ngo se none muje kugura imbunda n'amasasu, turagana n'ubu nitubibona turabigura, ni mu biduheze n'ubu turabigura. Ati mwananiwe gukora inshingano zanyu, twabikoze kugira ngo tubone uko tubaho, kuko hano hose tuzungurutswe n'abanzi kandi muhari ntacu muza mukora. Twiyorganiza abagore, twaraye hariya turi abagore benshi cyane barenga 100 cyangwa hafi 200. Turavuga ngo turicara kugeza tubonye solution. N'ubu ngubu turacahari kugeza n'ubu turabonana na general, ariko twabonye umwe mu gitondo araza aratuvugisha ati mwabyutse, ati pole ko mubyutseho. Na nijoro bagaragaje kudutera amabuye, turabiyama turaga nimushaka kudutera amabuye, natwe siko tunaniwe kuyabatera, turabazamukana tubinjirane muri defense. Bahita bahagarika, ariko bari bateye umugore umwe dejibuye mu mutwe, ariko ntaco byamutwaye cyane, gusa yarababaye kubera ko yari yambaye igishora mu mutwe gishobora kuproteja ryabuye ntiyakomeretsa. Ariko nuko niko bimeze muri make. Twaraye hanze, twararanye n'abagore bafite abana, twararanye n'abandi bagore bananiwe n'abakecuru, twari kumwe ndetse n'abagore bagwaye barimo za katetera bari mu bitaro. Uko niko situation imeze kuri uyu munsi. Nanje nitwa Nyabitamurize, mama hano mu Minembwe. Twaraye hano ku kibazo cadushikiye cyangwa se gitura kidushikira caturaje kera kenshi. Bari basigaye bafata abasore aho bahuriye nabo mu mayira, none bahinduye indi strategie, baza mu mago abantu bajyanye, noneho bakajana n'umwana w'umubebe kandi aribo biza amategeko, ntabwo bakurikiza amategeko y'umwana kandi batuziza ngo turi twigwaneho. Icyifuzo cyacu twaje ngo babaduhe dusubirane nabo mu mago, kandi batabaduhaye kuko twese turi twigwaneho turahibanira nta kibazo, amahanga birebe. Nubwo atanatwumva iyo twanayatakiye kenshi, ariko Imana yacu ya Isiraheli y'umurenge twaraye dusenze, twaraye dutaramiye, tuzi kuko idukorera ikintu kandi batwijeje, nta naco batwijeje. Baje badutoteza nijoro ndetse batangira kudutera amabuye. Ubu mu gitondo umwe niho atwijeje aratubwira ngo Imana yanyu mwaraye musense ngo hari ubwo ihindura imigambi asubirayo, nta kindi kintu yavuze.